¿Quién es la pecata minuta? Que mami estaba en el country cogiendo sol. Y de repente la tipa iba al baño y salía con otro bikini. A mami le planchan la ropa, se la cuelgan planchada y antes de ponerse le vuelve la plancha. Mi mamá me enseñó a ser autosuficiente. Entonces a mí me pasó que con la pandemia, mi hija cumplió 11, hace 6 años que Emilia no tiene niñera. Yo aplico la psicología para ver que el tú amarte y cuidarte va más allá de vanidad. No todo lo discreto tiene clase y hay gente utilizando el lujo como personalidad. Y de esto vamos a hablar hoy aquí en No Voice Allowed. El espacio es nuestro sin pedir permiso. Como siempre aquí acompañada de mi querida Arlette y Geraldine. Hello, hello. Que están por aquí. Y hoy tenemos una invitada súper especial, amiga, querida, mamá del mismo curso en mi caso. María Conchita, bienvenida. Gracias. Hola, hola. ¿Cómo están? Todo bien, todo bien. Aquí vamos a hablar, María Conchita, de un tema que yo creo que tú manejas muy bien, pero de una perspectiva diferente, como estuvimos conversando anoche. Vamos a hablar del silent luxury, de lo que se habla de eso, de la superficialidad disfrazada, de qué es lujo y qué no es lujo, lo que la gente está entendiendo por lujo. Yo creo que es un tema que de alguna manera u otra en muchas conversaciones cotidianas entre nosotras las mujeres la vivimos tratando tras bastidores, como digo yo, como que hay espacios donde uno no puede hacer el lujo de hablarlo, pero nada, quisimos traerlo aquí, hacerlo público y qué mejor manera que contigo aquí con nosotras. Gracias, me encanta que mis obsesiones de las cosas lindas tengan un propósito útil. Pero te tengo una pregunta para arrancar. ¿Quién es la pecata minuta? La pecata minuta, alias María Conchita Alcalá, es una mujer que de toda la vida, Geraldine, no me deja mentir, siempre me han gustado las cosas lindas, siempre me ha apasionado leer sobre la moda, sobre el arte desde esa vertiente, porque al final del día, cuando vemos las cosas de lujo, con su trayectoria, que hay una persona haciendo esto hace 100 años, 150 años y lo hace de esta manera, que es una destreza heredada de generación en generación. Yo valoro mucho los detalles, amo las cosas lindas y crecí en un entorno donde se le daba valor a hacer un esfuerzo para vivir lindo. Yo digo que cuando uno está en un espacio bonito, uno se porta bonito. Tú dices que tú eres muy saba. Ajá. Mis bisabuelos de San Francisco de Macorís, apellido Saba, mi bisabuela tuvo 4 hijas y era un matriarcado muy fuerte. O sea, mi tía mayor y mi abuela y mis 2 tías, mi mamá se crió con su abuela. Entonces, para nosotros, cosas que yo vi normal toda la vida, que para mí en conversación con mis primas, para nosotros eso era normal. Cuando yo salgo al mundo, me entero que la gente no hace la cosa así. Y es como, ¿cómo así? Que tú los domingos no te cambias y vas a almorzar con un tire, como que tú vas a salir. O sea, ¿cómo así? Que tú no te arreglas. ¿Y por qué? O sea, como yo crecí viendo las cosas así, yo no entendía que otras personas no lo supieran hacer. Entonces, desde los 13 años yo trabajaba con niños, enseñando, me encantaba trabajar en campamento, en el ámbito de educar. Entonces, digamos que yo tomé esa destreza por explicar las cosas y me tocó justo cuando nací a Instagram. Y me aproveché de esa plataforma digital y la trataba como un diario, donde aquello que yo sabía hacer, yo le explicaba a otros cómo hacerlo. Y nada, como que se dio. Pero de todo, se te hablaba de moda, de las de cosas hogar, que yo hacía para sobrevivir a la vida, y yo digo sobrevivir porque que las mujeres vamos forzadas, y en la República Dominicana tenemos expectativas hacia qué debe de ser una mujer, y por eso viene el tema de la saba, porque la mujer de mi familia se esperaba que espectacular, la casa espectacular, los hijos espectacular, y se puede estar cayendo el mundo, pero nadie lo tiene que saber. O sea, yo vi a mi mamá se le caía el mundo cada X tiempo, y mi mamá iba al gimnasio con pintalabios rojos. O sea, yo me recuerdo ir al Ketty con mi mamá. El Ketty era el gimnasio que había, que era nada más de mujeres. Mami entrenaba con la boca roja.
Y hay cuentos buenísimos de que mami El estaba... Ketty, wow. Sí, Ahí uno sacó TBT. la cédula con el Ketty. Cállate. En Piantini. El Ketty Ah. tenía un rodillo, como que la gente se ponía... Ajá, o sea, eso era como que... famosa esa máquina. Señores, y mami iba al gimnasio con la boca No, roja. pero yo iba, o sea, mi mamá iba al Ketty y todo el mundo Sí, iba al Ketty. eso era como que... Y uno lo acompañaba. Uno iba Ajá, de como que Ketty, bucetín, sí, ajá. sí, sí, sí. Entonces, y hay cuentos buenísimos de que mami estaba en el country cogiendo sol. Y de repente la tipa iba al baño y salía con otro bikini. Así como normal. O sea, ella se cambiaba el bikini en el medio del día, así como que porque sí, porque ella quería ponerse el otro. Y cuando tú ves eso en tu casa, tú crees que eso es normal. Y después que yo salgo al mundo y digo, pero mira, todo el mundo no es así, wow, pero mira, señores, mi mamá. La vida es más sencilla. Hay gente que di que, pero en mi vida eso no era una opción. Señores, mi mamá me hacía ir al salón para ir a un cumpleaños en piscina. Y yo llegaba tarde al cumpleaños. Porque me estaban dando un blower. Y yo, pero mami, que yo me voy a tirar a la piscina. Tienes que llegar bonita. O sea, era como que, entonces como que yo crecí bajo esos estándares, salgo al mundo, veo que todo el mundo no le dieron el memo, y yo, bueno, pero déjame enseñarte el memo por si tú quieres. Que no le dieron el memo, está bueno. Sí, porque de verdad, o sea, yo converso sobre esto con mis primas, nosotras ahora de mujer, y es como que tú no sabes planchar lino. Por ejemplo, ¿cómo eres tú con Emilia como mamá? O sea, ella va a un cumpleaños de piscina y tiene No, que... imposible. Ahora bien, Okay. A ella le llegó el memo. de no, otra no es manera, diferente. editado. Yo tomé Evolucionado. ese Editado. estándar de mi mamá y yo lo hago de forma práctica. O sea, mami, si tiene que durar 3 horas, mami va a durar las 3 horas. Yo te lo logro en 15 minutos. O sea, yo te llego al resultado, pero versión editada. ¿Entiendes? O sea, señores míos, a mami le planchan la ropa, se la cuelgan planchada y antes de ponerse le vuelve la plancha. Wow. O sea, Tu mamá psicológicamente básicamente podemos hacer una vuelve tesis sobre este tema, ¿entiendes? Yo No, he... hay que hablar del personal de la casa de tu mamá. No, es que ella lo plancha ella. Y ella Ah. me enseñó a plancharlo yo. O Ok. sea, no es tipo Downtown Abbey, que hay un séquito de gente haciéndolo. No. Ella me enseñó, hazlo tú. O sea, mi mamá no iba al salón, yo chiquita. Claro, mi mamá tenía el cabello como Pocahontas, como tú. O sea, era una cosa como que... ¿Por qué yo sé tanto de cabello? Porque yo veía que mami mami tenía 2 baños. O sea, como que la habitación, la antesala del baño y el baño. Ella se subía en la meseta y se daba blower ella. Se arreglaba ella. Entonces mi cabello no era tan noble como el de ella. Es posible que quizás yo con 11 años fui a la farmacia y compré un desrizado de niñas escondida, nadie lo supo nunca, y yo me desrizaba mi kinky. Y yo lo escondía atrás de la toalla y yo me quitaba mi kinky yo. O sea, como que mi mamá me enseñó a ser autosuficiente. O sea, ella me ponía los estándares, pero ella me enseñaba y me exigía que yo lo lograra, no que dependiera de otro para hacerlo. Y yo creo que eso es de los regalos más grandes que me pudo haber hecho. Entonces, con mis hijas, y yo que hablo mucho sobre la crianza y cuando tú estás moldeando a una mujer, por favor, no me ataquen con lo que voy a decir. Editor, edítelo bien el mensaje para que no quiten un pedazo y después un clickbait. Yo creo firmemente que si tú enseñas a una niña a cuidar su cuerpo y a respetar su cuerpo, eso se va a traducir en el resto de su vida, en cómo ella va a permitir que los demás le traten. ¿Qué quiero decir con esto? Si tú te cuidas, si tú te sabes bañar, si tú tienes higiene y exiges higiene contigo misma, el día de mañana tú a un hombre no le va a permitir que quiera venir como a faltarte el respeto porque ya tú te estás respetando tú. O sea, el tú cuidarte es una forma de tú respetarte y es una forma de tú decirle al otro, yo me respeto, respétame. Entonces, cuando a las niñas tú les enseñas a ser autosuficientes, a saber cuidarse, a saber lavarse su cabello, a saber peinarse ella sola. Y en nuestro país eso es un reto porque muchas mujeres para poder lograr su logística dependen de una ayuda en el hogar, lo cual es magnífico. Pero cuando tú tienes ese apoyo, tú dejas de enseñarle cosas a los niños. Yo no sé si a ustedes les pasa, por ejemplo, que tú te vas de viaje. Cuando tú te ves sola con esos muchachos, tú dices, espérate, yo tengo que enseñarle que hagan esto porque si no yo voy a coger más lucha. Entonces, a mí me pasó que con la pandemia, mi hija cumplió 11, hace 6 años que Emilia no tiene niñera. Entonces, hubo un momento que yo me quedé sin esa ayuda, ¿verdad? Y en ese momento yo pude haber buscado la otra, pero por X o por Y, yo como que empecé a enseñarle, ok, vamos a hacer esto, apréndese esto. Y de repente ya yo no necesitaba que ella tuviera esa ayuda. Claro. Porque ya ella se sabía bañar, se sabía lavar la cabeza. Ya cuando tienen cierta edad, tú no necesitas
la misma supervisión que cuando están más pequeños, no se van a un día como de un sitio, no sé. Y Emilia no tiene niñera de hace 6 años. ¿Pero por qué? Porque yo me propuse enseñarle las destrezas. Entonces yo siento, bueno, mi carrera es psicóloga, volviendo a la pregunta aquí en María Conchita, la pecata minuta, yo aplico la psicología para ver que el tú amarte y cuidarte va más allá de vanidad. Eso no es vanidad, eso es tú respetarte. O sea, cuando yo llego aquí, yo no puedo llegar todo de guañingao porque tú vas a decir, wow, ella no hizo un esfuerzo. Si yo vengo bien puesta, tú dices, wow, ella hizo un esfuerzo por mí. O sea, ustedes me hicieron una invitación. Para mí es un halago estar en esta plataforma. Yo tengo que llegar bonita. Y estoy agradecida de que ustedes me dieran el honor de invitarme. Entonces, de cómo tú te presentas ante el mundo, tú le estás dando un mensaje. Hablando de eso que tú acabas de decir, hay gente que usa el lujo como personalidad. ¿Qué tú quieres decir con eso? Porque estoy un poco confundida con qué tú quieres decir con eso. Entonces, no, a eso voy. Entonces, la pregunta es, o sea, hay gente que usa, o sea, y yo veo mucha gente en la calle que... Pero ¿cómo tú describes, cómo tú pones tangible eso entienden tan que tener abstracto? algo caro o algo de lujo impacta en su forma de ser. Caro y lujo en no el es lo mundo. mismo. Lo define. Exacto, lo define. Ok, te pero define. Entonces aquí viene la pregunta. Vamos un paso atrás. Caro y lujo no son sinónimos. Entonces explícanos eso. Ok, lujo, tú tienes que primero definir qué es lujo para ti. Para mí, el lujo es salud y tiempo. Un lujo es tú poder llevar a tu hija al pediatra sin tener que pedirle permiso a nadie. Un lujo es tú poder llevar a tu hijo a un cumpleaños sin tú tener que pedir permiso en el trabajo. Es un lujo. Porque no todo el mundo maneja su tiempo de esa forma. El que tiene que cumplir con un horario, con un sueldo, porque tiene compromisos, eso es un lujo. Ahora, un artículo que sea costoso, ¿por qué es costoso ese artículo? Porque se ha creado una escasez psicológica manipulativa alrededor de ese objeto material. O sea, que tenemos que poner claro cuáles son las definiciones. Entonces, hay cosas caras que son muy feas, que no son lujo. Para mí algo caro es algo que está sobrevaluado, que cuesta más de lo que realmente vale. No sé si me explico. Y si estoy contestando Sí. tu... Totalmente. No, y totalmente. y totalmente de acuerdo. Totalmente. Totalmente de acuerdo. Con que, o sea, al final también, o sea, cada quien tiene también su definición de lujo. Y volviendo a tu premisa... O hay diferentes tipos de lujo. Es que eso es subjetivo. Es muy Exacto. subjetivo. Depende Porque del de repente contexto en que tú le para pongas, ti, claro. a ti no te interesa ir al pediatra. Lujo para ti es tú poder dedicarte a tu profesión y sentarte en tu oficina. O sea, Exacto. Claro. eso es muy subjetivo. Ahora bien, si nos vamos, yo tengo una teoría sociológica no comprobada. Nosotros arrastramos mucha herencia de los tiempos de Trujillo. En la época de Trujillo, tú no sabías dónde estaba la seguridad. Tú no tenías seguridad, tú no sabías dónde tú estabas parado. Y habían muchas reglas no escritas que podían costarte la vida. ¿Verdad? Totalmente. Imagínate que tú vas a llegar a un sitio, tú estás en tu vehículo y hay un seguridad que te va a dejar pasar. ¿Cómo el seguridad sabía que tú eras digno de que te dejaran pasar o no? Por los símbolos materiales que podía leer en ti, que podían representar estatus o poder adquisitivo. Totalmente. Entonces, nosotros, pequeños que somos, no creemos grandes, pero la verdad es que no lo somos y tenemos mucha cosa DVT. El dominicano, lamentablemente, pero es una verdad que nosotros no vamos a cambiar, quisiéramos, pero el dominicano te trata según crea que te tiene que tratar. Nosotros, nuestra naturaleza no es ser bueno y bondadoso. Hay muchas personas que tienen mucho interés y depende de cómo tú eres o cómo le pueda convenir, te quieren tratar. Eso no está bien. Eso no es lo correcto. Pues son construcciones sociales, o sea, y yo creo que no es solamente exclusivo de la República Dominicana. No, o mija, sea, los latinos en general tenemos esa y situación. también Sí. y los americanos, o sea, como tú Y te los americanos, presentas. pero los americanos tú no no. lo ves tanto como los dominicanos. No. El dominicano es comparón. No. El dominicano es... Y Presume y tú te vas de viaje. Piensa cuando tú eres chiquita que tú te ibas de viaje, tú estabas pasillando en Miami. Ay, ¿para dónde tú vas tan linda? Y tú dices, yo te vestía normal. Y todo el mundo está en calicio y en chores. no, Ellos- para montarte en un avión. Mi mamá no sacaba una pinta. Tú decías, wow. Ajá, vamos a salir. No sé, vamos a salir. Va a pasar algo. Esta ropa se sacaba desde la noche antes y era una cosa para tú montarte en el avión. Pero
el americano no busca esa validación. Y nuestras amigas que viven en Estados Unidos no tienen tiempo de preocuparse de la cosa que nosotros nos preocupamos. Esas mujeres resuelven la vida porque tienen que sobrevivir. Entonces, dependiendo de tu situación y tu entorno, tú vas a elegir tu armadura. Entonces, ¿por qué la mujer en momentos históricos, cuando la mujer no podía hablar, se pintaba la boca de rojo? Porque el rojo simbolizaba, tengo algo que decir. ¿Por qué en los 80, cuando la mujer se integra realmente en el ámbito laboral, los power suits llegaban con los tacos, se tiraban los tenis para llegar en el subway, pero se quitaban los tenis y se encarmaban los tacos? ¿Por qué? ¿Qué simboliza el tenis versus el taco? Estoy saliendo de mi confort. No estoy cómoda, estoy preparada. Son mensajes subliminales. Entonces, el lujo o las cosas caras son una forma de comunicar. Llegué, tengo, pertenezco. Y lamentablemente, la ignorancia lleva a que las personas elijan cosas materiales queriendo ostentar, no se dan cuenta que lo que están es demostrando su carencia. Porque el que se trae a lo logo, lo que está demostrando que no sabe lo que realmente es costoso, porque lo realmente costoso no tiene todo el logo. Cuesta 10 veces más y no tiene el logo. Entonces, su misma ignorancia le lleva a elegir. Entonces, es peor, porque queriendo lograr, lo que hace es que se desayuda. Pero cuando tú analizas el por qué lo está haciendo, tú lo que quiere es que le respeten. O sea, al final el ser humano ¿qué es lo que quiere? Como los niños. Yo quiero jugar contigo. ¿Por qué tú no quieres jugar conmigo? Pero al final lo que hacen es que lo critican. No, y es En este una, país todos lo critican, Gwendolyn. es una forma como de tú querer demostrar un estatus que quizá no está ahí, pero también compensa mucho. Y yo a veces creo por como la falta de educación. ¿A qué te refieres? No, porque a veces con tu forma de tú carry yourself, como tú te presentas hacia el mundo, como tú te comunicas, o sea, como comunicas tus ideas, dice mucho de una persona. Claro. Pero cuando la persona no tiene eso, entonces a veces quiere compensar con cómo me veo. No, O para sea, tú pero como me utilizando, veo, o sea, como dice María Conchita, pero- estrellarse marcas. ¿Pero qué está salir- buscando? O sea, No, eso ¿qué es mismo, lo que pertenecer, Validación. no, una aprobación, llenar Quiere un la vacío que validación. tiene dentro. No, sentirse que pertenece, la validación. Señores, el primer carro que la gente se compra cuando puede, un Mercedes, la primera cartera, una Louis Vuitton. El primer reloj, un Cartier o un Rolex. ¿Por qué? Porque son símbolos de lujo que se leen más fácilmente. O sea, hay cosas que cuestan 1000 veces más y que son 1000 veces más especiales. Pero el que no sabe, y mira, a veces puede hasta saber, pero para que el otro lo lea más fácil, para que el otro le llegue al mensaje más fácil. Pero en el fondo, lo que esa persona está es buscando validación. Qué pena que tiene que recurrir a eso. Qué pena que hemos diseñado una humanidad donde se valore eso y no lo intelectual. Porque al final del día, mira, yo los otros días subí un video como que 3 lujos que le puedes regalar a tus hijos. Para mí, usted tiene que saber comer en la mesa. O sea, tú tienes que saber usar un tenedor y un cuchillo. Ay, no, que eso no es importante. ¿Cómo que eso no es importante? Sí. O sea, ¿cómo así? Señora, el día de hoy yo me acuerdo que mi tía me llevó a una clase de etiqueta y Este protocolo cuando yo tenía como sí. 9 años. Y yo me acuerdo de esa clase al día de hoy. Y fue un fin de semana entero porque me dolió, porque era un fin de semana, tú sabes. Pero yo se lo agradezco, de verdad. Pero mis varones yo le he puesto. Claro. ¿Y La cuántas etiqueta y veces tú no dices, protocolo. baja los codos? Claro. Porque si me Oh, dieran $1 por cada vez que yo digo, o si baja está los cerca de ti, tú codos. lo de paquete con la mano, tiquiti. Baja los codos, cierra la boca. Ay, si me dieran $1. Siéntate derecha, el plato frente a ti. Hermana, ¿pero Sí. por qué? Porque tú sabes que eso tiene un valor. Y eso es lujo, porque eso es educación. Eso es educación. Y a mí me pasa que por la naturaleza de mi trabajo, yo tengo muchas clientes que se pueden comprar la cartera de los $5,000, pero no saben usar el tenedor y el cuchillo. Yo quisiera decirle, mi amor bello, yo no te quiero vender la cartera, yo te quiero, ven, vamos a enseñarte. Ven a mi casa, te voy a invitar a No, cenar. ven, vamos a comer. Y yo lo he pensado. Lo que pasa es muy delicado. Eso es un arma de doble filo. No, y yo no puedo ponerte en una posición, señora, la vulnerabilidad. una posición O sea, incómoda, en una o posición sea. incómoda de decirte, mira, tú no sabes hacer tal cosa porque tú no Claro. lo sabes hacer. ¿Me explico? Pero ¿cómo se puede manejar esa situación? Porque yo, o sea, yo pensando,
a veces, o sea, yo peco a veces de que, o sea, ¿cómo digo? ¿Cómo lo explico? Algo sucede, X, y tú sabes que está mal. ¿Qué es mal? O sea, no, mal X. Yo entiendo que no está apropiado. psicóloga, No está ¿qué así. es? No, yo sé. porque yo respeto mucho la palabra, señora, la palabra que es mal, o sea. No, igual, el mal es subjetivo, vamos a decir, también depende de cada quien. O sea, Claro. todo es subjetivo. Pero el tema es que a veces uno permite, y voy a hablar ahora como modo general, uno permite comportamientos de otra persona que entendemos que socialmente no son los correctos, vamos a hablar así, ya en modo sociedad, y uno lo deja pasar. No, porque esa persona es así. O X. A mí me pasó una situación hace mucho tiempo con una amiga o una amiga mía que tenía una situación con su hijo y la gente hablaba del hijo y hablaba del hijo y decía, y como que al final yo fui una, yo no me voy a quitar el sombrero, yo fui una de las que también hablé, pero llegó un momento en que yo dije, no, espérate, yo se lo voy a decir. Eso es algo que nadie, yo pensaba, nadie lo diría, por lo mismo que estamos hablando, porque tú dices, concho, es algo delicado, está fuerte, o sea, se va a sentir muy mal. Pero yo decía, mierda, si yo me pongo en los zapatos de ella, Claro. yo le pediría a Dios que por Claro. favor me mande una gente que se atreviera a decírmelo. Claro. Y que, porque si no, yo voy a seguir con mi venda y mi cosa, y voy, o sea, o lo que sea, independientemente cuál fuera el outcome. Y yo al final, mía, le invité un café, me senté, le dije, Fuiste valiente. Y te lo agradeció. loca, porque, o sea, yo dije, bueno, esta mujer ahorita me da una galleta, quién sabe lo que me vaya a hacer, o sea, no, yo fui con, o sea, aceptando lo que sea, que se parara y me dejara sentar ahí, o sea, no, claro, al día de hoy. O sea, al revés, ahí no hicimos más amigas. Pero es que eso es amor. Lo que Entonces, tú hiciste fue un sí, acto de amor. El un tú acto de tener la amor. valentía de Ajá. decirle algo a alguien. Y te voy a decir algo, yo me metí en muchos problemas por tener esa. O sea, No, pero eso mi está bien, trabajo pero yo en terapia pero ha yo te sido, invito a que eso siga, no es a que problema siga, óyeme. tuyo, pana. Eso no es No, problema no, pero tuyo. yo te invito a que siga corriendo el riesgo, porque es que al final... Hay que ser valiente. Sí. Y cuando alguien te ama, que se toma el atrevimiento de decirte algo así, eso es un acto de amor. Lo que pasa es que no todo el mundo está listo en el momento quizás para escucharlo. Pero sí, uno debe de... Y yo creo firmemente que cuando uno dice las cosas desde el respeto, Claro. ¿entiendes? Y desde el amor, tú Claro. debes de poder tener. Lo que pasa es que no nos dan las herramientas correctas de comunicación. O sea, no hubieran divorcios si nos enseñaran a comunicarnos desde el día 1. Y nosotras las mujeres tenemos un problema que queremos que nos lean la mente. No, y también hay personas que lamentablemente no aprenden en cabeza ajena. No es que nadie. Tú a veces, Nadie. tú tiras tu puya y tú armas como los escenarios, pero no están no. entendiendo. Hazle, tú la puedes sentar y decirle, oye, Sí, y al otro día igual. tú dices, pero que le entró por un lado y le sale por otro. Sí. Pero tú tienes la tranquilidad de que tú se lo dijiste. De que tú, mira, hay una frase que a mí me encanta que usan mucho los gringos, que es food for thought. Sí. Ujú. Yo no sé más que tú, yo no tengo la verdad absoluta. ¿Qué tú opinas? Mira, me gustaría decirte, mira, me parece esto, mi percepción. Ya tú coges y deja. Te lo doy para que tú reflexiones y tú podemos no estar de acuerdo. O sea, tú puedes decir, mira, tú sabes que María Conchita, lo pensé y no estoy de acuerdo. Pero yo soy muy de esa línea tuya y mi trabajo en terapia ha sido, tú no tienes que salvar a nadie. O sea, esa situación no es contigo, ya tú, cada quien. Y he aprendido con la edad que tú no sabes lo que esa persona se tiene que decir para pararse de la cama en la mañana. Déjala que vive en su mundo de ilusión, tú vives el tuyo. ¿A ti qué te importa? Todos nos decimos cosas para pararnos de la cama, cada quien peca de forma diferente. Cada quien peca de forma diferente. Todos tenemos nuestras vicios, mi amor. El que quiere privar en santo, que venga a hablar conmigo, que yo se lo saco. Por algún lado le sale. Todo cogemos por algún lado. Pero si tú quieres, o sea, al final, si tú quieres crear la mejor versión de ti misma o de ti mismo, o sea, tú tienes que considerar como las diferentes dimensiones que hay en esa versión de ti. O sea, está tu manera de vestir, pero también está tu manera de pensar. Hay personas, por ejemplo, que piensan de forma que no les sirve para nada. Y eso también es una forma de, o sea, cosas que tú tienes que abordar para seguir creciendo. O sea, como que el ser humano tiene distintas dimensiones. Pero hay gente que no quiere crecer. Y tú
en ese momento tú tienes que ser más celosa con tu energía. Si tú ves una gente, por ejemplo, que le encanta Totalmente. quejarse, Ajá. y tú dices, pero mira todas las bendiciones que tú tienes, que sé yo qué hice, quejarse. Pana, Dale. sea Ya. feliz, Sí. me avisa, bye. Bye. Me muevo yo. Ese es el problema de él. O sea, nosotros tenemos que aprender, y yo con los Además, el que años, anda con cojo al año. ay, amiga, claro que sí. Entonces, ay, que fulana es una arpía, pero la otra es mejor amiga y ella es una santa. No entiendo cómo tu mejor amiga es una arpía y tú eres tan chula. No, no entiendo. Yo, con los años, mi círculo es muy pequeño. Yo no me puedo sentar en una mesa. Señora, a mí me pasó una cosa muy fuerte. Yo tenía un grupo grande y habían personas que son amigas mías de toda la vida, pero habían personas como que entraban y salían. Y había una persona en particular que no era amiga mía, era como que amiga de una amiga. Yo no me podía... Yo, gracias a Dios, tengo 13 años de este negocio y nunca, que María Conchita dijo que fulana, que nunca. Yo me cuido, yo no te puedo explicar, o sea, porque yo no tengo filtro. O sea, quiero aclarar que es como yo no tengo filtro, yo sé. Y llegó un momento que yo dije, miren, señores, yo no puedo seguir juntándome con esta persona porque yo no me puedo sentar en una mesa filtrada con pose a editar lo que voy a decir porque yo no sé si ella se va a parar a decir que yo dije y que yo no dije. Yo no puedo sentarme en una mesa así. Si yo me siento a comer contigo, yo tengo que poder contarte mi problema, rájame a llorar y no sentirme que tú mañana vayas a contárselo a la capital. No, y Burlarte sentirte de en la mí. confianza de poder tener esa libertad. Yo soy así. Que eso yo- es un lujo. Hermana, yo soy así. Entonces, yo no me siento con todo el mundo en una mesa, no puedo. Y yo no me junto con todo el mundo. ¿Por qué? Porque yo he aprendido con la edad que no todo el mundo es igual que uno, no todo el mundo piensa igual que tú. Bueno y válido, yo no es que ella sea Claro, mejor claro, que nadie. 100%. Pero si tú tienes situaciones y tú ves el mundo desde un punto de vista donde tú lo que quieres criticar, donde todo te molesta, no vamos a compaginar. Entonces el problema no es tuyo, el problema es mío, que tengo que ser más celosa con mi energía y con qué yo permito en mi entorno. Usted no está sembrada, parece y muévase. Hay que ser celoso con la energía. Sí. Totalmente de acuerdo. Yo creo que eso de la cosa como los regalos de los 40. Ujú. Mi hermana, no, ¿por qué yo tengo que sentarme a pasarla mal con una gente? ¿Y por qué yo tengo que aguantar? Tú puedes tener una amiga que está pasando por un momento y tú estás ahí para esa amiga y tú lloras con ella y nos abrazamos y después nos reímos. O sea, pero desde la vulnerabilidad, desde que todas pasamos por problemas, desde que nadie tiene la vida perfecta. Eso sí que la gente que quiere ser perfecta. Ay, yo soy alérgica a eso, yo no puedo. ¿Cómo que tú eres perfecta? ¿A ti nunca te dolió la barriga? O sea, ¿cómo así? ¿Cómo que tu vida es perfecta? Nadie tiene la vida perfecta. Nadie. Eso no existe. Yo conozco todo tipo de gente de todo niveles de educación, posibilidad. Nadie tiene la vida perfecta. ¿Cómo que tú estás privando en que tú, como que tú eres mejor, que tú eres mejor que nadie? ¿Qué es eso? Señores, que también las redes Ay, yo te iba a decir, ayudan a solamente lo eso. pinta el Instagram. Exacto, o sea, después de que salieron las redes sociales, todo el mundo ahí. ¿Tú de verdad O sea, crees eso? No, yo no estoy diciendo que tiene la vida perfecta, yo estoy totalmente No, de no, acuerdo no. en que ¿Tú no. crees que eso nació con las redes? No. Pero Claro, ha ay, es que tú ayudado te enteras. ahora de que. Lo que pasa es que cuando no había las redes, o sea, Señores, era miren, algo yo que les no voy a era decir una exacto. cosa. Ustedes me van a disculpar, pero mi momento donde yo entendí que la humanidad no sirve desde el día uno. Yo fui a Grecia, en Atenas, un auditorio. Esa cosa tiene que yo cuántos miles de años. Miles. Y estamos viendo las ruinas y la guía ahí, tuki. Y yo, pero yo no estoy entendiendo, ¿por qué esa silla tienen una espalda y la de atrás no? Ah, porque será el VIP. VIP. La humanidad siempre ha sido horrible. Claro, y tú no, La humanidad siempre ha excluido. tú no viste el Gladiator. Claro. Eso Qué es realidad más ahora. cruel. Lo que pasa es que ahora, Siempre existe Ahora el llega estatus. más, porque Llega ahora la más gente rápido. lo pone en una vitrina. Claro, y todo es más pero público. siempre han habido revistas más sociales. público. Sí, pero ahora es mucho más masivo. O sea, ahora Ahora ya está más tú puedes estar en amplificado. Grecia y te llega hasta allá. Ahora está que yo estoy más haciendo aquí. amplificado. Totalmente. Pero nuestra necesidad de hacer comunidad y de conectar y de excluir y de tú y yo somos iguales, entonces estamos bien, y entonces el que es diferente le hacemos así. Eso es horrible. La humanidad siempre ha sido así. Es como un tito de sobrevivencia. Eso está ahí adentro. Que esté bien. No. Que aquí se siente más, porque aquí tú sientes... Señora, a mí no se me olvida. La primera vez, yo lancé la pecata, como en septiembre, ¿verdad?
Y como a los 2 meses había una fiesta en Praia. Praia la vivían, una discoteca del TVT, se nos cae la cédula en este programa aquí. Ajá. La vivían remodelando y cada vez que la remodelaban había una fiesta chulísima. Y acababa, era una fiesta. Y yo me recuerdo cuando yo entré, como en la película, que la gente se voltea y secretea, y te mira y secretea. Y yo me quedé así. Porque yo fui de las primeras personas, vamos a decir, de mi grupo de amigas o de mi entorno, que tuvieron una plataforma digital. Entonces, ¿quién era la primera que me iban a leer? Mis amigas. La gente que me conocía. Y yo me recuerdo que yo dije, no, pero que en mi cabeza. Y mi esposo me dijo, no, sí. Sí. Pasó. Porque de repente, eso no se hacía. Y yo de freca lo estaba haciendo. Me estaba subiendo sin maquillaje, con la espinilla. Mira, yo me maquillo así, mira, yo me peino así. ¿Qué es lo que está haciendo María Conchita? Ya ahora es normal. Pero hace 13 años eso era una locura. Mi mamá me decía, ¿qué tú haces? Tú te estás volviendo loca. Uno no dice eso, uno no dice dónde compró las cosas. Uno, como el gatekeeping, Me ¿entiendes? imagino. Y eso fue un tema, ¿entiendes? Entonces, la humanidad siempre ha sido horrible, señores. Eso no es de ahora. Es que ahora lo sentimos más. Pero yo creo que esta generación es diferente. Esta Hay más generación... exposure ahora. Hay más exposure, pero esta generación es como muchísimo más sensible. No me empezando porque no están teniendo sexo y no están bebiendo. Ay, no gozan, O sea, no gozan. O sea, Ah. son personas como de naturaleza más estoica. Entonces yo entiendo que las próximas generaciones van a ser un poquitico mejor. Es que eso es cíclico. Vuelven y se rebelan. O sea, los 70 fueron la revolución, los 80 vamos a Sí. trabajar, los 90 no queremos trabajar, los 2000 sí. O sea, cada generación tiene su... Lo que pasa es que ahora son más cortos los generation gaps. Ajá. Ahora son diferentes. Sí. Y esta generación también no le da importancia a las cosas que nosotros le damos más importancia. Totalmente. Entonces ya nada es nada. Y eso a nosotros sí nos importaba. Pero Y en, nosotros- pero en el fondo, después de COVID, yo aprendí que nada es nada. Nada. Tú sí, pero hay gente que no leyó el memo. No, yo leí el memo. Hay gente que no Nada me, leyó. quita, nada me quita el sueño así. Hay gente que no leyó, que te puede morir mañana, que es lo que tú vas a Claro. Y te pueden volver a trancar 5 años. Que la No vida 2, es ahora. 5. Que te puede morir mañana. Sí, o sea, que la vida Sí. es ahora. Es ahora. Tú no tengas estrés. Es Ay, cada no. momento. A mí nadie me quita mi paz. Mi esposo dice que yo vivo en Disney. Yo, ay, sí. Eso está bueno. El mío también. Él dice, tú podías tener 20 hijos. A ti nada te, a ti nada te quita tu paz, tu tranquilidad. Yo, bueno, no. No, yo sí me sofoco, pero no. No, yo no lo- me lo- sofoco. Yo no me sofoco. No, yo sí. O sea, yo soy muy estructurada. O sea, yo con el horario. Y si me sacan de mi horario, o sea, me pongo porque yo tengo que hacer 20 cosas. Entonces se hace una bola de nieve. No, lo mío he trabajado. Lo mío he No, yo trabajado. te entiendo porque yo soy así. O sea, yo soy sumamente estructurada. Pero yo soy estructurada. ¿Tú entiendes? Si mis hijos no quieren arreglar su cama o no quieren, ¿tú entiendes? O sea, peleo un poco. Pero ya, ellos mismos, mami, suelta. Ay, no, Suelta no. ese problema de nosotros. Pero es lo que te digo. O sea, cada Suelta, quien. ya. Pero yo. Cuando son adolescentes es más difícil. Ay, no, terrible, mija. Y no se acaba. Yo tengo una de 21 y todavía estoy siendo mamá. O sea, la No, tipa o vive en sea- otro país y yo todavía tengo que estar activa. No, pero uno no puede soltar tanto con los muchachos. Es que eso no se acaba. Yo creo que no todo el mundo tiene que ser mamá. No, No se acaba nunca. No se No, acaba. eso nunca se se acaba. acaba no, Y es nunca. nunca. terrible, y es drenante, y es A veces horrible. con el deja, Ay, cuando tú vienes a Dios. ver. Ve acá, ¿tú por qué te dedicas a eso? ¿Tú te imaginas que arriba de todo lo que tú haces, de ese manager, de esas 4 gente, tú también tuvieras que llevar un trabajo? Y tú tuvieras las 2 cosas. No, bueno, la empresa de mi casa es un trabajo. Pero imagínate paralelo a. No. O sea- Es que ya con eso es suficiente y me basta y me sobra y ya. Es horrible, es drenante. Ser mamá es terrible. Y a nadie, o sea... Mira, tú que lo vas a entender. No, Tú que lo vas- tú que lo vas a entender digo. por nuestros tiempos. Mira, por nuestros María tiempos de Conchita, en vez diario. de las madres, ser mamá es terrible. ¿Tú te acuerdas de los diarios que nosotros teníamos en el Ajá, teléfono? yo lo tengo todavía, yo tengo la acá. Ok. Yo tengo mi agenda que yo escribo todo. O sea, you name it. Y mi esposo me critica. Geraldine, es que tú tienes que aprender a usar la agenda digital. Y yo, óyeme, no me dan los colores. Yo necesito escribirlo, hacerle una flecha, hacerle un ojo. No, sí, muévelo para acá. Sí. Eso no se puede hacer ahí.
No, Déjame que yo tengo mi costumbre de mi macotica, déjame tranquilo. de todos mis colores, mis reglas y todas mis cosas. Déjame ahí. Ay. Él no lo entiende. Pero No, es no que- se me lo entienden. Ray me dice, pídeme un Jogen de Berry, que sé yo qué. Y yo, dame un momento. Y lo anoto. Tú tienes que anotar eso. Y yo, sí, no Se me me quiero olvidó el equivocar. sabor. Que no me quiero equivocar. Está ahí, yo no me tengo que verlo. En 10 minutos puede pasar la vida y se me olvidó, pana. Sí, Yo lo tengo y a ya veces uno tiene anotado. demasiadas cosas en el ¿Por qué te WhatsApp. molesta? Porque es que somos criaturas muy diferentes. No somos iguales. No merecemos los mismos derechos, pero no somos iguales. Y volviendo al tema del lujo, el hombre y la mujer manejan el lujo de forma muy diferente. Y es súper interesante porque el éxito, esto es muy profundo y debatible, no estoy diciendo que sea verdad, esto es algo que yo leí y que hay estudios alrededor de esto, pero hay hombres que sienten que su éxito se refleja en cómo la mujer está pimpeada. O sea, que cuando al hombre le está bien, le va bien, él no es que no lo luce, sino las cosas materiales que luce su mujer son un reflejo de su éxito. Tú Eso sabes es que hay cierto. algo trending en Instagram con eso. Sí, Que hay sí. hombres como posteando, como Sí, que sí, sus mujeres se ven bien y eso es un reflejo de su éxito. Como Claro, porque es que el hombre claro. básico. Sí. El hombre con un jig y una camisa blanca tiene, Pero es verdad. pero la mujer no. Claro. Cómprate otra. No, Hace no, sentido. Ah, igual como el tema del el old money, que también en un momento todo Odio money, esa old frase. money, old money, old money. Odio esa frase. La detesto. La detesto. Y entonces el look, el preppy, es Ajá. mi esencia hecha persona. Yo toda la vida, un Lacoste, uno jean. Entonces Ajá. era como que detesto la frase. O sea, Old money, ¿por sí, qué? sí, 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 sí. La detesto porque que es. O sea, el que dice old money nunca ha tenido money. Exacto. No, y hubo un momento en que en las redes también se viralizó un tema de old money versus new money. Entonces te ponían cuál era cómo se veía el old money y cómo se ve el new money, ¿entiendes? O sea, Pero El de un money se va con psicológicamente. logo. Ajá. claro, el que se traía los logos. Pero ¿qué Exacto. quiere decir eso? Yo soy mejor que tú porque yo sé y tú no sabes. Claro. Entonces, ¿es malo también? Sí, no, O no, sea, no, una es que forma de todo siempre excluir. va a ser un tema Es de... una forma de tú querer excluir, porque yo te voy a decir una cosa. Si fue sudado, el no money puede ser bueno, porque significa que te fajaste. Claro. Ahora, una Qué pregunta. bueno que tu mamá y tu papá no tienen que pagar el colegio. O sea, toda la gente que está en colegio, bueno, porque se lo paga papi. Y cuando papi no te lo puede pagar, eres tú que lo sudas. Qué chulo que son no. Claro, cuando no son robados, porque cuando son robados, obviamente, no vamos a apoyar eso. Pero después de Old Money, el trend fue Mob Wife. Exacto. Entonces, psicológicamente, fíjate cómo una cosa va a la otra y cómo sociológicamente te dice. Porque generan views. También tiene contenido que genera Digo, views. también, claro, entonces- claro, pero Sí. no deja de ser una realidad, porque incluso tú vas a las tiendas y tú ves cómo está el fashion va pero tú sabes evolucionando que de más una, allá de una del cosa a la view, otra. yo creo que más allá del view, le remueve algo a la persona, para bien o para mal. Y cuando tú te identificas con algo o lo Claro, rechazas, totally. Tiene views porque alguien se está identificando con ese contenido. y marcó fuertemente, como dice Gwendolyn, las ofertas, porque las tiendas empiezan a fabricar 2 años antes. O sea, lo que tú estás viendo hoy se decidió, a mí no se me olvida, yo fui a una capacitación en Estados Unidos y nos estaban dando como un pronóstico de las tendencias que venían. Y han dicho de que vienen los hongos. Hongos. O sea, tú quieres una cosa más fea que un hongo en una tierra. Eso parece como una bacteria. Señores, después los hongos estaban en la mesa. En los Ay, yo me lo dije, encuentro, they're so cute. They are, pero lo que te digo, cuando a mí me dijeron el forecasting, dije que hongo. Y 2 años después, cuando yo vi los hongos, yo dije, no, pero que, wow. Increíble. Es una cosa impresionante. Y todo eso se fabrica con tiempo. Entonces, las modas ahora son tendencias muy efímeras, porque la vemos tanto en las redes, se intensifica tanto, y entonces te repugna. Porque ya tú te cansas de verla. Y ya todo el mundo la tiene. Por ejemplo, ahora vamos a ver mucho polka dots. Me encantan los polka dots, pero están en toda la tienda. Me encantan los polka dots. Y las Me flores. me encantan. Y pero a veces cuando la cosa está en todos lados, Ya no tú la ya quieres, te ya no la gastas, quieres, sí, dice, ya no tú la no la quiero. quieres, porque te Ya, saturaste, ¿verdad? exacto. Fíjate Señores, que- nosotros tenemos una sección aquí que se llama Fire Questions, que yo creo que todas se respondieron a través de la conversación, qué bueno, pero vamos a pasar entonces a una sección que nosotros tenemos bien cortita, que es The Pick, donde nosotros recomendamos como cosas que nos gustan o que entendemos que van acorde como con el tema que tratamos, pero le vamos a dar un twist hoy.
Y lo que vamos a hacer que María Conchita sea la que nos dé el pick. Y nosotros le vamos entonces a llevar para que ella nos dé sus recomendaciones. Cuente. Sobre todo lo que hemos hablado, porque ya hemos hablado de lujo, hemos hablado de moda, hemos hablado de ser mamá, hemos hablado de la educación, de qué tipo de protocolo, de la tralladera de las marcas, Que hemos ya hablado se de dice todo aquí. etiqueta. Protocolo ya le quitaron la parte, ya nada más se dice etiqueta. Etiqueta. Porque lo de protocolo habla más de tema de diplomacia y va más allá a lo que nosotros... Ah, pero tú ves algo nuevo que aprendí yo hoy. Sí. ¿Que aprendimos? Sí, porque el protocolo se ve como más corporativo, ¿no? Sí. De que tanto Y se refiere en tu como a vida otra rama. diaria. Ujú. Ajá. Claro. Como tú expresas. Como... Ujú. Entonces, vamos a comenzar con esto. Geraldine. Ok, entonces, María Conchita, recomiéndanos un libro impredecible. Algo que todo el mundo deba leer. Una Biblia. Wow. Ay, eso como que me digan cuál es mi hija favorita. El que Espérate, primero sí, porque pensaste. ella el que es de- primero pensaste. Yo he leído Gone with the Wind más de 17 veces ¿En serio? a lo largo de mi vida. Wow. Y creo que es un libro que narra tanto sobre la humanidad, la mujer. Dependiendo de la etapa de la vida donde tú estás, lo vas a interpretar de una forma diferente, pero nos deja ver cómo las autoridades toman decisiones que impactan sin ir. O sea, Gone with the Wind, lo que el viento se llevó de Margaret Mitchell. Una película. Ay, para ser feliz, mamá mía. Ay, claro, qué chula. Un Sí. lugar que para ti sea elegancia. Italia. Donde sea en Italia. Una marca que entienda el lujo real. Bottega Veneta. Un producto que vale cada centavo. Qué buena. Wow. La Dyson. Ay, sí, sí, de acuerdo. Eso es cierto. Yo me uno a You're gonna esa hate me for that recomendación. one, Sí, pero sí, sí. sí. El Air Wrap de Dyson, o sea, wow. Y no tiene que ver con el tipo de pelo, puede ser pelo, el cabello crespo, puede ser una hebra. Yo tengo que ir a esa clase, porque yo lo tengo y yo todavía no me siento tan enamorada. Porque no lo he usado lo suficiente. Yo tampoco. Que no, pero- lo he usado suficiente. Pero Tengo mi un hija año, lo vamos a esa usa. clase. tengo un Geraldine. año que solamente lo uso. Geraldine, para tú secarle los cabellos a esos muchachos cuando hace frío y se seca en la mitad del tiempo, mire, mi Ah, hermana. no, sí, eso está bien. Ok, sí, así sí. Pero yo digo el mío. No, ya tú lo que quieres es que se callen y que se No. duerman. Y vámonos ya, por Dios, calle y se duerman. Sí, es verdad, pero yo estoy hablando en mí. Está bien. Entonces, una tienda que sea para perderse mirando. Ay, Harrods en Londres. Tuve salario fundido una vez. La tenía muy fresca. esa vez. Algo sobrevalorado que no compras. Los productos de la piel en Sephora. Yo compro pote en la No, que no farmacia. compras. No lo compro. Producto No lo de piel en compras. Sephora. No, ok. Algo Skincare en la subestimado farmacia. que para ti es puro lujo. El tiempo y la salud. La salud. Tú sabes que hablando de la película que tú recomendaste y del tema que teníamos, del tema de cuando una gente pretends, o sea, como que pretende ser alguien, se mete en un personaje, en una pose. A mí, de verdad, yo la vi hace 1000 años, Talented Mr. Ripley, pero yo vi la película hace 1000 años, pero la serie, señores, eso es cinematográficamente, es una joya. Yo no sé si la vieron. No la he visto. Yo no no la la he Pero visto. si no, véanla. Óyeme, y ese hombre, ese actor, yo creo que ganó incluso un premio en su actuación. Sí, Hace yo una creo que sí, actuación yo creo que sí. espectacular, pero todo, la fotografía de esa película, es el mismo tema de la película, pero como lo desarrollan, Ujú. espectacular. Bellísima. El tema de los personajes, volvemos a lo mismo. Aquellos que sienten vulnerabilidad, que pueden ser rechazados, que no van a conformar con lo que el status quo entiende que debe de ser, diseñan esos personajes para protegerse. O sea, el tú ser vulnerable es un acto de valentía que no todo el mundo quiere asumir. Y hay escenarios donde tú sientes que tú tienes como que... Porque al final del día, ¿dónde que tú la pasas mejor? Cuando tú te tiras en un sillón hablando disparate con tus amigas, tú no te arreglas, tú no tienes unos tacos, tú te quitas toda esa armadura, todo lo material se va a un lado y tú estás conectando de verdad. ¿Entiendes? Es chulísimo, me encanta ponerme linda, me encanta. Para mí el ritual de arreglarte para salir, eso para mí es
sea, la cosa más chula del mundo. Como que va a pasar algo bueno, va a pasar algo lindo, me estoy poniendo linda, pero esas caretas nacen desde la vulnerabilidad, desde ese miedo a que no soy lo que tengo que ser por X o por Y o lo que creo que tengo que ser. Y entonces diseñan esos personajes y al final eso se ve. O sea, tú te das cuenta cuando una persona no está siendo auténtica y eso es lo que hace que repela. O sea, tú no quieres janguear con esa persona. Y es extenuante, tú no puedes tener un personaje. O sea, tú no puedes keep up esa ficción. Tú no, o sea, eso no es sostenible. ¿Entiendes? Entonces, lamentablemente, nuestro ecosistema produce muchos personajes. Pero a mí como que no me encanta. Señora María Conchita, mil gracias A por ustedes. venir aquí. Vamos a cerrar con un monólogo que voy a leer. Quizás elegancia nunca fue parecer, sino discernir. Quizás sofisticación no es tener acceso, es tener criterio. Y quizás el lujo real no hace ruido, no necesita exhibirse, solo nos sostiene. Tal vez el acto más radical no es consumir mejor, es dejar de impresionar y empezar a elegir, que eso sí es un lujo. Señores, esto fue No Voice Allowed y aquí el espacio fue nuestro sin pedir permiso. Me encanta que se llama No Boys Allowed y entonces Luis ahí sentado.